John lekhathot masa bung 4. Pathen lhagao chule Christa dou lhagao. Chang 1. Ngaite ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hettohna dingin lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai. Chang 2. Hichea hi nanghon Pathen lhagao chu nahet dingu ahi. Jesu Christa chu tahsa a hung ahi ti janoma lhagao chu Pathen a kon ahi. Chang 3. Chuchu Jesu jada chan chu Pathen a kon hilou ahi. Amatah chu Christa dou lhagao ahi. Athu umchan najahsau chu ahi. Ama chu hunga ahitai. Chule vannoiya aumpet ahi. Chang 4. Kanaote ho, nangho Pathen a kon nahiuvin, chule hitiho chu naneh jou tauve. Ajeh chu nanghoa umpa chu vannoiya umpa sanga chungnung joh ahi. Chang 5. Amaho chu vannoiya kon ahiuve. Hijeh a chu vannoi thu jeng bou aseiu ahi. Chule vannoijin amaho thu chu angaiu ahi. Chang 6. Eiho Pathen a kon ihiuve. Pathen hea chun eiho thu angai ahi. Pathen a kon hilou chun eiho thu angailou ahi. Hichea hi eihon lhagao dih le lhagao dihlou ihetkhen theiu ahi. Pathen chu ngailut ahi. Chang 7. Ngaite ho, eiho khat le khat kingailu tou hite. Ngailut chu Pathen a kon ahijeh in. Koi hile ngailutna neichan chu Pathen a kona peng ahin, chule Pathen ahe. Chang 8. Ngailutna neilou chun Pathen ahetlou ahi. Ajeh iham itile Pathen chu ngailut ahi. Chang 9. Hiche hi Pathen mi ngailut eihoa akiphonna ahi. Amavanga eiho ihin theina dinguva Pathen in achapa changkhat chu vannoiya ahinsol ahi. Chang 10. Hichea hi ngailut uma ahi. Eihon Pathen chu ingailut u ahipoi. Ama joh in eina ngailut u ahibouve. Chule aman achapa chu eiho chonset thensonna a ahinsol ahi. 11. Ngaite ho, Pathen in chutia chu eingailut le eiho jong khat le khat kingailut ding adol ahi. 12. Pathen chu koiman imatih chanin amukhapoi. Eiho khat le khat ikingailut tua ahile, Pathen eihoa uma, chujongle ami ngailut eihoa chamkim jia ahitai. 13. Hichea hin eihon, eiho ama a um ihiu, chule ama eihoa um ahi chu iheuve. Aman ama lhagao eipeh tah jeh u chun. 14. Chule Pa chun Chapa chu vannoi huhhinga ahinsol ahi, ti keihon kamusau, kahettohsa jiu ahi. 15. Koi hijongle Jesu chu Pathen Chapa ahi ti janoma seidoh chu Pathen ama a chu uma, ama Pathen a uma ahi. 16. Pathen in eihoa ngailut anei hi eihon iheuve, chule itahsan u ahitai. Pathen chu ngailut ahi, chule ngailutna a uma chu Pathen a uma ahi, chule Pathen ama a chu umjia ahi. 17. Hichea hi thupi tan ni le eiho ihakat theina dinguva ngailutna chu eiho chunga kisuchamkim ahitai. Ajeh chu ama um banga eiho hiche vannoiya hi ium u ahi. 18. Ngailut sunga chu kichat umlou ahi. Ahin ngailut chamkim chun kichat chu anodoh ji ahi. Ajeh iham itile kichat chun talent mat ding anei ahi. Chule mi akichat a chu ngailutna a chamkim lou ahi. 19. Aman eingailut masah jeh a eihon ingailut u ahi. 20. Khattouvin, keiman Pathen kangailui tihen, asopi ho tale, ama chu mijou ahi. Ajeh chu aman amusa jing asopi bon angailut loule, amukha louhel Pathen chu angailut thei lou ding ahi. 21. Chule Pathen ngailu a chun asopi jong ngailu hen ti ama a kona thupeh inei u ahi. Pathen in athu ngailu ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.